Mata upu e tolu, o le o inga ia Yerusalema, o le manuia atali. O i tā lofa i le a aifou vale ma le leanga, o le a aisa wā. Na ia le whaalongo i le leo, na ia le talia le a o inga, na ia le whaatuatua i a Jehova, na ia le whaalatalata atu i lo nātua. O na li isili totonu ia te iau le ona whetangisi i lātou. O na whaamasino o luko le afi i lātou. Wa lātou le paangungu ni ivi i le taiao. O ana perofeta o tangata mita vale i lātou ma le wha ole ole. O ana osi taulanga wa lātou soli le malu malu. Wa lātou soli le tūlafono. O Jehova le amio tonu o lo ito tonu ia te ia. E le whaia ia se amio le tonu. O le taiao ma le taiao na te wha malama mai ai lana wha masinonga. E le au noa lava. A o le tangata amio le tonu na te le iloa maa. Wa au wha umatia nu ese, wa wha tafuna ina o lātou olo. Wa au wha ngau ina o lātou malae. Wa le ai se ui ai. Wa wha umatia lātou a ai. Wa le ai se tangata. Wa le ai fo i se mawai. Na o wha yatu. Tau ina ia e matau mai ia te au. Ia e talia le a o inga. O na le wha umatia ai leo le mea e mawai o ia. E leo o fo i se mea tasi. Wa o wha sala ina atu ai ia te ia. A walatou walatu lai. Walatou fai ia leanga latou mea uma wa fai. O le nei. Iau tau whaatalitali ia te au. O loo fetalai mai ai Jehova. Ia o i le aso te tūlai atu ai le vete. A wawa tonu ia te au e whaapotopoto ina nu ese. E au fia lava malo. Ina ia sasa atu i lunga ia te ila tau la uita. O la uita tele umalava. A wai wha umatia le larolangi umai le afi o lo ufua. A wao na po i au te liliwa tuai inu. O le ngangana lelei. Ina ia la tau wala au umalava i le suafo Jehova. Ma au na ia te ia ma le loto ngatasi. O i tala atu o vaitafe o Aitiope e au mai ai le taulanga ia te au e utangata. O le mai. O le afa fine lava o utangata ua whaasala la wina. O le aso e te le mai o na o sawami o ngai tasi ua e fau vale ai ia te au. A wao na poia o te ave se ina i to tonu ia te oe o i lato ua ia te oe. O e mita wha amawalunga. O na ele to e wha amawalunga i lea i lo umaunga pa ia. O te wha atotoe i to tonu ia te oe o le nuu a ngamalu ma le mativa. Lato te wha tua foi le suafo Jehova. O e totoe o Israelu lato te le whaia mi o le tonu. Lato te le tala pepelo foi. E le ilo foi o lato ngutu le laulau whaiva wha ole ole. Ai lato te a ai mata o oto. E le ai foi se wha mata umai. Le tama whawhine si o nai. Ia e pese. Israelu e. Ia e alanga. Le tama whawhine Jerusalemai. Ia e fia. Ma oli lava ma le loto atoa. Wa whaola ina Jehova usala. Wana ave se ina le na fai oe mo na fili. O le tupo Israelu. O Jehova. O lo iai o iai totonu ia te oe. E le to i lo ai se malaia. O le aso le awhapea tuai i Jerusalema. Awa i te fefe si o nai. Awa ne i vai o lima. O Jehova lo watua i totonu ia te oe. O le malo si ia. Na te whaolaina. E oli o ia te oe ma le fia. O lo na lofa e le fetala iai o ia. E oli lava o ia te oe ma le ofo fia. O te whaapotopoto ina i lato ua whaanoa noa o na o tau saminga. O tangata i lato. Ua mafatia i le luma o na o ia.
Whaauta, o na po ia o te whatinga ai ia te ilato umo e whaasawa ia te oe. O te whaola ina fo i le ua setu setu. O te whaapotopoto ina fo i le ua tulia. O te avatu fo ia te ilato ule vi inga ma le ingoa inu umalava. Sa whaama ina ai i latou. O na po ia o te auma iai o tau. O na pofo i lava, o te whapato i nai o tau. O te avatu wai lava ia te o tau le ingoa ma le vi inga inu umo le lalolangi. Pea o whaafo i sia la o tau tā whianga. O tau o vai i ai. O loo fetalai mai a Jehova.